Assalamualaikum. Pagi ini saya mau mencoba mancing di lapak. Ini lapak apa itu nih? Lapak Jurang Tumpeng. Di lapak Jurang Tumpeng. Semoga aja mendapatkan hasil. Mancing mania. Ngenane oleh ora? Kerja tok, gak piknik. Duduk apa? Mau kalau sampai ini, mau makan apa keselnya? Itu karena dulu cuma tak buat jadi sama gelap. Apa? Mana di mewah lah, pesan mana jam 10 atau jam 11 kapannya situ kan Telaga Waru. Itu kan Telaga Mas. Karena awakan dulu mari projo turun desi aku selalu sahabat kesel mulai nari. Kalau telat ngaweng. Udah tuh udah sebulan kan udah bojone Roni, udah tuh udah tinggi. Orang TV bau, gelap. Dia pesanan ke apa-apa. Itu Telaga Mas, Telaga Waru cedek. Orang tidur juga. Untuk apa?
Wow, cul. Lumayan. Lumayan. Ikannya lebaran, lebaran. Joran melengkung. Kentul, kentul, kentul. Mancing singkur-singkuran. Opla. Oh, strike. Oh, oh. Narik keamanan sih. Narik keamanan gue. Kucing. Loh, balik bang. Oh, gede. Dapat satu. Lumayan. Mantap ikan. Pendapatan hari ini lumayan.
iki lek hasil akhirnya lek kita jam itu jam 3 asar kokot sak kaleng bak wis ora umum.